Mu kiganiro yagiranye n'abakenyezi barongoye abandi mu ntara ya Makamba, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye yibukije abo bakenyezi ko bafise uruhara rukomeye mu guteza imbere imiryango yabo, ikibano ndetse n'igihugu cose. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yibukije abakenyezi intambamyi bahora bahura nazo mu bijanye no gushika kw'iterambere. Intambamyi zari zibangamiye umukenyezi muri kahise, aho yafatwa nk'uwo gukora udukorwa two muhira, kuvyara no kurera abana gusa. Vyongeye, abakenyezi baracahohoterwa mu buryo butandukanye n'abo bubakanye, mu gukubitwa bagasinzikarizwa ubuzima, aho n'utwo bimbuye abo bubakanye baduhereza kw'isoko, abagore n'abana bagasigara bivumbereje, kandi ivyo bikaguma mw'ibanga ngo niko zubakwa. Twibukanye ko Imana yahaye ubwenge umugabo nk'uko yabuhaye umukenyezi. Umukenyezi afise ubwenge n'ubushobozi bwo gukora ibikorwa nka vyose umugabo ashoboye. Ntawuyobewe ko abakenyezi aribo bagize igice kininiya c'igihugu, bisigura ko iterambere rirama ritoshoboka mu gihe intererano y'umukenyezi itobamwo. Angeline Ndayishimiye, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, agahamagarira abakenyezi kuja hamwe bagakorera mu makoperative. Tubahamagariye gushigikirana ndetse gukorera hamwe, kugira umutima w'urukundo, maze baje hamwe bakorere mu makoperative kugira ngo biteze imbere, bateze imbere ingo zabo n'igihugu cacu. Abarundi baramaze ngo ukuboko kumwe ntigukoma amashi, kandi ngo kuriyaga ariko ntikwimara ubugi. Ejo aho bukera nimutanguze imigambi mito mito, nimuje hamwe rero kandi mushire hamwe inguvu, mwijukire no kuziganya. Twaraye turose ibanki y'abakenyezi. Muri ico kiganiro hatanzwe inyigisho kuri abo bakenyezi ku bijanye no gutandukanya imvyaro, aho herekanywe ko gutandukanya imvyaro bifise akamaro kanini nko mu kugabanya impfu z'abavyeyi n'ibibondo, ndetse no mu kwongereza ubutunzi bw'igihugu. Abo bakenyezi bigishijwe kandi ibijanye no kwirinda ikiza sida, bigishijwe kandi n'ibijanye n'ingene abakenyezi boshigikira iterambere ry'imiryango yabo. Mu bibazo vyashikirijwe n'abo bakenyezi ni nk'ibijanye n'amakenga ku gukoresha uburyo bwo gutandukanya imvyaro, ivyo navyo bakaba babironkeweko umuco.